Comme donc باش نبريزونطيو هاد لا ماتيير هادي غادي يكون فيها غادي نعطيو une présentation bien une définition générale ديال l'économétrie. Après on va analyser les deux types ديال les modèles qui existent. Donc هنايا une définition on va dire que l'économétrie شنو كتعني en fait هي la mesure de l'économie اللي هي بالعربيه القياس ديال الاقتصاد اللي كناناليزيو فيها ولا كنشوفوا فيها la relation qui existe entre les variables ou la المتغيرات في l'économie. كاين au niveau des autres sciences كاين des relations ولكن هذوك les relations sont exactes alors que هاد la relation هذه اللي كتكون au niveau économique ماشي exact يعني كاين des spécificités ديال هاد la relation. Alors هنايا une définition générale. Donc l'économétrie c'est une discipline qui s'occupe de l'analyse en fait des relations économiques entre quoi entre les variables. يعني كتدرس لنا العلاقة اللي كتربط ما بين les variables via la constitution d'un modèle économétrique. هنايا كيفاش كنديروا la constitution d'un modèle économétrique? On passe d'un modèle théorique à un autre modèle qui est un modèle économétrique. Donc هنايا شنو كتعني autrement كتعني c'est une représentation en fait simplifiée de la réalité économique qui s'intéresse à quoi? Qui s'intéresse à l'explication et à deuxièmement à la décision. يعني الهدف منها شنو؟ الهدف منها هو expliquer la relation entre les variables et aussi la prise de décision. يعني هنايا كان اكسبليكيو مثلا نعطيو ان اكزومبل هنايا اللي غادي نمشيو فيه في tout le cours. Donc l'explication, par exemple l'explication de la relation entre la consommation et le revenu. يعني كيفاش هاد لا ريلاسيون هادي واش ملي كتزاد لينا لو ريفوني عنده ان امباكت sur la consommation ديالنا ولا لا. دونك هنايا une relation entre deux variables. La décision يعني ملي كنزيد مثلا la décision هنا في par exemple في le cas ديال les entreprises ملي مثلا كنزيدوا من شي حاجه واش ça va impacter d'autres ولا d'autres variables ولا لا. دونك ملي كناناليزيو par exemple ملي كناناليزيو la satisfaction ديال la clientèle كنستعملوها في الماركتينغ etc. دونك هنايا on passe directement vers le modèle linéaire pour ne pas perdre le temps في هاد l'explication. دونك هنا غادي ندوزو le modèle linéaire. شنو هو le modèle linéaire? Le modèle linéaire c'est analyser la relation en fait entre deux variables كيكون عندنا واحد لا فاريابل اندوجين اللي هو خصنا نكسبليكيوه اي اون فاريابل اكسبليكاتيف اللي هو كيكسبليكي لينا هاد لا فاريابل. يعني ليكزامبل اللي بدينا به هو ليكزامبل ديال لا كونسوماسيون اي لو ريفوني. كيفاش مثلا ملي كنزيد مثلا لو ريفوني شنو كي امباكتي لينا واش كي امباكتي لينا ايفيكتيفمون لا كونسوماسيون ديالنا اللي اعتبرناها ايغريك ولا لا. دونك هنا il existe une relation linéaire. Donc plus B اللي كتكون normalement le revenu ديالنا في le départ. Donc هنا A et B sont des variables inconnues. يعني sont des variables ما كنعرفوهمش. حنا كنعرفوا بلي effectivement كاينه une relation entre le revenu et la consommation ولكن ما كنعرفوش شحال هي. Donc هنا sont des variables inconnues اللي كنقدروا نستيميوهم via des méthodes اللي غنشوفوهم après. Donc هنا en se basant sur des hypothèses. Donc هاد la modélisation اللي كنديرو كتبازا لنا على des hypothèses. اول hypothèse numéro 1 هي la linéarité. شنو هي la linéarité؟ كيقول لك ان هاد لو موديل il doit être il est linéaire ou bien linéarisable. كيفاش linéaire؟ دونك هنا خص اوتوماتيكمون تكتب لنا y égale x plus b. الا ما كانش عندك خصك تردها linéaire اوتوماتيكمون. يعني y effectivement خص y تكون كتساوي y égale f de x. La relation est linéaire ou linéarisable. Donc هنا كيكونوا عندنا par exemple des exceptions. Par exemple y égale à x ou x. Donc automatiquement كنردو normalement ولا هنايا نو ماشي بحال هكذا كتكون على puissance x. دونك هنايا كنردوها. دونك ملي كندخلوا اللوغ هنايا وكندخلوا اللوغ هنايا كتهبط الاكس automatiquement هنا كتبقى لنا log de y égale à x log de a. ملي كنديروا ان شونجمون دو فاريابل اوتوماتيكمون كان هاد log كتولي كنديروا log de a كتولي هي a و log de y كتولي هي y. un changement de variable اللي كتولي عندنا une relation linéaire. Donc هنا deuxième exemple عطينا premier exemple هنا deuxième exemple y égale à a sur x. Donc ملي كندخلوا log عليهم
automatiquement log de y كتساوي log de a sur x. Donc log de a sur x ou bien log de a sur b هي شنو؟ هي log de a moins log de b. Donc هنايا log de a moins log de x. Donc كتعطينا الا درنا لو شونجمون دو فاريابل كيما درنا هنا في الاول، دونك اوتوماتيكمون كتولي log de x هي x et log de a هي a. دونك كتعطينا اون ريلاسيون لينيير. دونك الهدف من اننا دخلنا اللوغ هو ان سول اوبجيكتيف، هو اننا نرجعوه ان موديل لينيير. دونك باسون. Donc pour le troisième exemple, y égale à l'exponentielle ax plus b. ملي كندخل عليهم اللوغ هنايا كندخل اللوغ هنايا، دونك داكشي اللي كيكون على بويسونس هنايا كيهبط، دونك هنايا غادي تهبط، دونك كتولي لنا ax plus b لتحت. لوغ دو او هو 1، لوغ دو l'exponentielle هو 1، دونك هنا مشات لينا، دونك كتبقى لنا لوغ دو y égale à x plus b. اوتوماتيكمون كتبقى لنا y égale à x plus b. Donc passons à la présentation de le modèle diana. Donc présentation de le modèle économétrique. Donc yt égale à axt plus b plus epsilon de t. Donc هاد epsilon de t شنو كديزيني لينا؟ شنو كتمكننا؟ هاد epsilon de t كتمكننا انها تميزوري كاع لي زوطخ فاريابل اللي ما ميزوريناهمش بهاد يعني هاد لا فاريابل كيمكننا انه يميزوري لينا بيان سور انه يدرس لنا العلاقه. هاد لا فاريابل كيمكننا اننا ندرسوا كندرسوا العلاقه ديالو مع y، ولكن داكشي اللي بقى لينا كنقدروا نميزوريوه ب de t. Donc ça concerne tout ce qui n'est pas pris en considération premièrement. Deuxièmement, ça concerne toutes les variables qui sont négligeables. Donc هذا هو normalement E de t. Donc il n'y a pas une explication. Donc E de t aussi نقدروا نقولوا انه il n'y a pas une explication seulement de x. Donc كاين d'autres variables. Donc كاين d'autres variables اللي ما خديناهمش هنا en considération. Donc c'est pour cela on a introduit E de t ولا كيتسمى epsilon de t. Epsilon de t, on peut dire c'est une variable aléatoire qui représente l'ensemble des erreurs. هاد les erreurs هادو شنو هما les erreurs de mesure اللي يقدر يكونوا عندنا في لو تيست ملي كنديروا حنا ملي كنستيمو هذاك لو موديل ديالنا، يقدر يكونوا عندنا des erreurs de test, des comportements humains, l'omission par exemple des variables explicatives اللي كنساوهم ولا ملي كنهملوهم ولا هذا. دونك هنايا هاد l'epsilon de t il désigne كاع هاد les éléments اللي سيتينا هذا. Donc généralement on dispose des données sous forme de couple YT-XT. Donc هنايا كيعطونا disons des couples YT-XT. Donc هنا هاد YT XT يقدروا يكونوا سوا دي سيري كرونولوجيك، يعني غادي تكون YT AXT plus B plus epsilon de T quel que soit T de 1 jusqu'à T. هنا كيكون عندي des périodes. كيفاش دي بيريود؟ باغ اكزومبل كندرسوا هاد لا ريلاسيون ما بين لو ريفوني اي لا كونسوماسيون في تيل بيريود، مثلا في بيريود في لا بيريود مثلا 1990 1995 1996، يعني كندرسوا هاد لا ريلاسيون ما بين هاد لا فاريابل وهاد لا فاريابل tout au long de هاد لا بيريود. دوزيامون كاين دي دوني اون كوب انستونتاني. شنو هما لي دوني اون كوب انستونتاني؟ سي ils portent sur les individus observés en même temps. يعني كنقولوا مثلا 10 الناس الا خدينا مثلا ان échantillon de 10 personnes، شحال كيفاش كتكون هاد لا ريلاسيون انتر اكس تي اي اي تي؟ خدينا 20 بيرسون ولا خدينا 30 بيرسون ولا خدينا 40 بيرسون، كيفاش كتكون هاد لا ريلاسيون انتر هاد لي دو فاريابل. باسون دونك قلنا كاين لي سيري كرونولوجيك وكاين لي كوب انستونتاني وكاين لي سيري ولا لي دوني دو بانل. هاد لي دوني دو بانل هما ان ميلانج entre les séries chronologiques et les coupes instantanées، ولكن لي دوني دو بانل ما كنستعملوهم جينيرالمون في ليسونس، في نيفو ليسونس، كيستعملوا في نيفو ماستر اكسيتيرا puisqu'ils sont complexes. Donc remarque, y est une variable aléatoire puisqu'il dépend d'une variable aléatoire. Donc ملي كيكون une variable qui dépend d'une autre variable aléatoire, donc la variable automatiquement il est une variable aléatoire. C'est-à-dire on a y conditionné par xt, x plutôt égal à xt, peut prendre plusieurs valeurs. Donc had xt ملي كتاخد هاد xt مثلا ملي كياخد le revenu كياخد plusieurs valeurs، كنقدروا اننا نوبسيرفيو la consommation.
اللي هي y t كتساوي لنا ax t plus b plus y de t. حنا عندنا هاد y de t c'est une variable aléatoire. Alors automatiquement y de t c'est une variable aléatoire. Hypothèse numéro 2. دابا هضرنا على لا لينياريتي. هادو ils sont juste des remarques. Donc شنو هي l'hypothèse numéro 2 في la modélisation ديالنا. Hypothèse numéro 2. Donc هنا